Bismillahirrahmanirrahim. Afara'aital ladzi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda. Kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu minal 'adzabi madda. Wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum 'izza. Kalla sayakfuruna bi'ibadatihim wa yakununa 'alaihim dhidda. Afara'aita ana ta ningali sira Muhammad akhbirni tegese nyritano sira ing ingsun. Afara'aita ana ta ora ningali sira Muhammad utawa ana ta ningali sira Muhammad. Alladzi ing wong kafaro kang ngafiri sapa man bi ayatina kelan pira-pira ayat ingsun. Manane temu iki ayil As bin Wa'il ngene iku dalam konteks ayat ini namine As bin Wa'il. Wa qala lan ngucap sapa alladzi kafaro bi ayatina ngene iku As bin Wa'il li Khabbab bin Arad marang Khabbab bin Arad. Iku nami sahabat sing ngutangi As bin Wa'il. Alqail ingkang ngucap lagu marang As bin Wa'il. Ngucape tub'atu ba'dal mauti bakal ditangekno sira. Kowe sok ben bakal ditangekno ba'dal mauti sause mati. Wal mutalibu lahu bimale. Lan utawi sira iku wong kang den tuntut saka lagu kedue alih. Kowe iku sok ben sing dituntut bimale kelan nyaur duwe. Bareng badhe diomongi kowe sok ben ditangekno sanga kubur, nek kowe diutang ora nyaur dituntut ning akhirat. As bin Wa'il malah ngucap la utayan nama lawa. La utayan bakal dinkai ingsun. Ingsun bakal dikai ala tafsiril ba'ti ing atase mengandekan ngira-ngirakno anane tangi saka kubur. Umpama tenan aku ditangekno saka kubur, aku bakal dikai malan ing donya. Wawalatan lan anak. Fa'at diyaka moko dadi sebab iso nyauri ingsun ka ing sira. Kala dawuh sapa Allah taala at-tala al-ghaib. Monggo kata at-tala al-ghaib. At-tala ana to ngerti sapa As bin Wa'il utawi alladzi kafara bi ayati. Al-ghaib ing barang ghaib. A'alimahu ana to ngerti sapa As bin Wa'il ing al-ghaib. Wa ayu talan ngerti yen to den paringi sapa As bin Wa'il mak ing perkara kala kang ucap sapa As bin Wa'il ing. Wa tuhnialan den alap cukup apa bihamdatil wasli karan anane hamzah wasol an hamdil bihamdatil ittifam iklan anane hamzah ittifam an hamdil wasli saking hamzah wasol. Maksudnya sangka kata a'id tola'a terus si hamzah wasol sing dibuang hamzah nopo itola'a sing kanton saniki hamzah nopo istifham. Fahu difat moko den buang apa hamzatul wasl. Amit takhoda utawa wis to ngalap sapa As bin Wa'il inda rahmani ana ing kersane Allah sing Rahman. Ahdan ing siji perjanjian siji MOU kesepakatan bi ayyuta. Gambar asal den paringi sapa As bin Wa'il mak ing perkara kala kang ucap sapa As bin Wa'il ing mak. Kala ora bakal yuta tegese ora bakal den paringi sapa As bin Wa'il dari kae mengkono-mengkono malau wa walada. Sanak tuku bakal nulis ingsun enak muru tegese merintah sapa ingsun bikat bima kelawan nulis perkara. Yaqulu kang ucap sapa As bin Wa'il wana mudulan bakal ndawakno ingsun lagu maring As bin Wa'il nal ada bisang siksa madan kelawan ndawakno tenan. Manane naji dulu tegese nambe ingsun ku ing As bin Wa'il didalika kan mengkono-mengkono omongan sing ngawur wae. Tak tambahi azaban siksa kok azabin saufa kok azab kubri sak dhuwure siksa kekafirane As bin Wa'il. Wa nalri itu ulan maris ingsun ku ing As bin Wa'il mak ing perkara yaqulu kang sapa As bin Wa'il minal mali sang dunya wal walad lan anak. Wa yatina lan nekani sapa As bin Wa'il nang ingsun ya wal kiamat ing dina kiamat fardan ing Fadan Khalid Dewian. Maknane lama ora ana dunya iku mujud tahu ke As bin Wa'il wala jalan ora ana anak iku mujud. Wa taqadulan padha ngalap sapa kufar Makkah tegese pira-pira kafir Mekah min dunilai sanging salehane Allah. Ngalap al-awsana ing pira-pira berhala, dialap alihatan ing sesembahan. Ya bujuna kang padha nyembah sapa kufar Mekah rumeng alihah.
Subhanallah. Liyaku supaya ana sapa alihah. Lagum kedua kufar. Nak mereka banyak Tuhan, banyak yang dituhankan. Liyaku supaya ana apa alihah lagum kedua kufar. Ana ku izzan iku dadi keagungan, dadi kemuliaan. Syufa'a tegese pira-pira ingkang nyafaati inda wa ana ing kersane Allah. Bi Allah yu'adzabu gambar aventorat den siksa sapa kufar. Kala iku ora bakal terjadi utawa al-amrul haq laisa kama qaul. Maksudé ngono iku ora bakal ana lamania. Tegese ora ana kang alang-alangi mujud min adzabin saking nyiksane kufar. Sakuruna bakal ngafiri sapa kufar. Saya puru nabi ibadatihim. Bakal ngengkari sopo alihah itu dikesi sesembahan. Di ibadatihim kelawan sesembahan kufar. Atau kelawan ibadah kufar. Manane yang nafayan fi. Yang punah dikesi podo nafekno sopo alihah. Ing ibadah. Kama kau ini keterangan fi ayat sering dalam ayat ukro kang liya. Maka nu'iyya na'abu. Maka nurano sopo ngake iya nari ingsun. Ya budu na nyembah sopo ngake. Manane berolo-berolo itu kan ngomong mereka tidak nyembah saya. Waya kunu lana ono sopo alihah, opo alihah alihim ngatasi kufar, ono itu dan itu jadi wali aneh harapane kufar. Wali aneh harapane kufar. Maknane awanan si pira-pira kanca tapi sok ben waadaan jadi pira-pira musuh. Alam tarono torani ngali sira Muhammad annas lan ingsun arsalna utus ingsun asyatina ing pira-pira setan. Salat nagum dikeci nguasana ing senum ing setan alal kafirina ing atase boro-boro kafir. Wong kafir iku tak kirimi setan tak uzuhum ingkang dorong sapa sayatin gum ing kafirin. Tahi juhum to tuhi juhum disami haja yuhiju tawi tahayya jatu haji. Manane tuhi juhum tegese dorong sapa sayatin gum ing kufar. Ilal ma'asi maring pira-pira kemaksiatan. Azan kelawan dorong. Fala takjal mongko aja kesusu sira Muhammad ali ngatasi kufar fitola bil adabi kelawan golek siksa. Inna mana udu an mestine mung ngitung-ngitung lagu maring kufar al ayama ing pira-pira dina wal ayayan pira-pira bengi. Awil anfa atau aku ngitung ing nafase kufar ambekane kufar. Mau adan kelawan mau hitungan tok. Maksudnya hitungan sing kena dihitung dengan jari. Ila waqti adabi maring wektu nyiksane. Utur ilingo sira Muhammad ya manah syuru ing dalem dinane giring ingsun al-muttaqina ing pira-pira sing takwa di imanihim kelawan bawa imane muttaqin. Digiring lar rahmani maring Allah sing Rahman. Wadan kelawan dadi delegasi. Maknane dadi delegasi sing terhormat jam waqidin di makna raqibin. Wong-wong saleh iku digiring ning Allah dengan status terhormat. Wana sukulan giring unsur al-muslimina ing pira-pira bi makna raqibin maknane kelawan numpak maksudnya terhormat ning. Wana sukulan giring unsur al-muslimina ing pira-pira pendusta fi kufrin wa kekufuran muslimin ila jahannam maring neraka jahannam. Tak giring wirdan kelawan mlaku jam waridin ai bi makna masin. Tegese kelawan nggo maknane mlaku atsana tur ngelak tur kehausan. Layam nikuna ora padha miliki sono. Sapa ngake anas dikese manusa syafaat ing syafaat. Ilaman kecuali wong kita khoda kang alap sapa man indar rahmani ana ing sandinge Allah. Wong-wong ora bakal berhak untuk syafaat kecuali sing wis gawe perjanjian be Allah. Sing gawe perjanjian be Allah. Jadi siapapun tidak berhak mendapat syafaat kecuali wong sing wis gawe perjanjian be Allah. Maknane perjanjian, maknane temliki ay syahadatu Allah ilaha illallah. Yaiku tau nyekseni Allah ilaha illallah. Ora ana pangeran kang wujud kang hak iku illallah kecuali Allah. Wala haula wala quwata illa billah lan la haula wala quwata illa billah. Bola terang lagi mulai wau. Afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala lahu tayyana ma law wa walad. At-tala al-ghaiba amit tafudha indar rahmani. Terus kalau cerita anak kan masalah ilmu tafsir itu, semua ulama tafsir itu sepakat wonten kaidah al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis tafsir. Jadi yang jadi hukum itu adalah redaksi umum, meskipun terjadinya ayat bersifat personal, bersifat nomor personal. Terus ingatan ini peringatan bagi pulau jenengan Banten. Terus As bin Wa'il itu tidak percaya terjadinya kiamat, terjadinya ba'ats.
Ini juga jauh utang kalian yang Islam namanya Khobbab bin Arad. Ketika ditagih ku kangelan beberapa kali ditagih kangelan. Terus wis Khobbab bin Arad kakuati, ya wis nak ra kena ditagih ning dunya, ditagih ning ndi. Terus jawabannya Abdul Alena, sebenarnya nak ono akhirat, aku sedang sugih, so sebenarnya tak sahur ning kono. Ning kono aku wis nopo? Sugih ora kurang ajar. Ya beneran nak ono akhirat. Malah nak aku nanya orang saiki tak sahur ning akhirat. Ning akhirat aku wis nopo? Juga di sini waqala lahu tayyib nama long. Kok ora kurang ajar. Terus atola al-ghaib amittakhudha 'inda ar-rahmanina. Dan itu terus rata-rata lama ndawakan ya termasuk dosa gede. Ngeleng-ngeleng. Termasuk dosa gede. Sing setingkat zina mateni wong niku dosa wa antaqul wa ala wahi ma la ta'lam. Kamu ngatasnamakan satu barang hak atas nama Allah. Padahal kamu sendiri tidak yakin atau tidak tahu. Kamu sendiri tidak yakin atau tidak tahu. Misalnya contoh sing gampang ya teman. Ini rumah tenan. Uang paling fasik, paling tidak beragama, paling ateis. Itu tetap punya aturan dalam menafsirkan Tuhan. Untuk hal ini balik. Orang paling ateis, paling komunis, paling tidak bertuhan. Itu tetap punya asumsi gambaran tentang Tuhan. Terus misalnya misalnya ada upacara pembakaran jasad, terus nanti ada acara macam-macam. Itu mesti punya asumsi cara menafsirkan syariat Tuhan. Nah Tuhan itu ya bisa macam-macam, bisa yang widi, bisa yang di atas, bisa yang di sana. Pokoknya terserah istilah masing-masing, yang di atas, yang nopo di sana macam-macam. Nah kemudian kita wong Islam dididik Rasulullah ojo geman ngomentari akhirat kecuali barang itu wonten hadis sahih utawi penjelasan sing orisinil sangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi samboten enten penjelasan siji niku tiang-tiang dolim. Yes, tiang-tiang dolim niku nggih duwe versi tentang Tuhan. Nggih versi tentang napa? Jadi wow kasus. Jadi kalau cerita beberapa kasus misalnya tiang-tiang kafir Mekah perasaan ini dunia urusannya akeh kok pengirane sitok wong pengirane pirang-pirang wae tidak selesai apa meneh nak pengirane nopo sitok sehingga mereka memiliki diterangkan wattaqulu min dunillahi alihatan liyakunu lahum nopo isya aku kudu di pengiran akeh nak pengiranku akeh sing ngurusi. Tapi nak pengiran isi tok sing ngurusi mau nopo? Sitok. Berarti wah. Jadi logika yang dibangun mereka nak pengiran isi tok itu tidak bisa menyelesaikan nopo masalah. Pengiran kudu nopo? Akeh. Dan akeh masalah itu sakit nopo? Selesai itu disebut liyaku nulagum nopo? Isya. Supaya urusannya banyak, ya berarti butuh pengiran nopo? Banyak. Terus ngendikane pengiran wong-wong sing ngrasa pangerane akeh ketika ning tengah segara diempat badai kok sing disebut Allah tok. Padahal mereka dari pangerane akeh. Iku bukti bahwa mereka berteori demikian dia tidak pernah yakin, tidak pernah apa? Niki kalau cerita-cerita tentang kejadian-kejadian naif utawi ironis tentang pangeran. Ini ayatnya tentang mencari Tuhan. Suatu saat tiang kafir niku saurip-uripe nyembah berhala. Disembah dipuji-puji. Di zaman Kanjeng Nabi cek sugeng. Nah, suatu saat pas dene itikaf niku wonten biasa di tempel kopi napa luwak. Wonten luwak niku nguyong teng kene ndase napa? Berhala. Pas dene napa? Itikaf. Dan terus masyhur dadi syair. Ailahul yaqulu alaihi salam. Mosok pengiran timo juyo itu. Wah, dene iman. Apalagi Kanjeng Nabi kok iman. Parah Kanjeng Nabi pangeran kula. Pangeran mesti mau juyoin. Jadi wong kafir yo lucu. Dadi dia pangeran akeh pikirane sing nulung akeh. Tapi akhirnya ngalami kejadian-kejadian sing ironis termasuk mosok ana pangeran juyoin apa?
Anda jadi mencari Tuhan itu nggak gampang-gampang angel. Angel ini nyatane tiang ateis, tiang sinten mawon sebelum Masehi. Niku nggak sudah menemukan apa Tuhan. Nggak mau tenan disangka itu salah. Terus sebelum Masehi itu orang menemukan Tuhan zaman Aristoteles, zaman Plato itu Tuhan itu anggap logos. Logos itu satu sifat yang bersemayam di siapa saja. Mulanya berdarani sing sifatnya berpikiran, kok logika, metodologi, tapi itu pakai logi. Logi itu dianggap logos. Jadi Tuhan itu dianggap sifat yang menempat di mana saja. Sing dadi ada unsur pertama disebut al-aqlul awwal, al-aqlul. Terus ketika era Masehiyah, Roh Kudus itu dianggap bersemayam dengan Nabi Isa. Akhirnya Isa gitu. Tapi sebelum ada Isa sudah ada penuhanan logos. Zaman Yunani kuno. Bon sampai era Rasulullah SAW, Tuhan dibeneri sing jenenge Tuhan, iku lam yakul lahu kufuwan ahad. Satu zat yang tidak tersentuh, yang tidak sama dengan kita, tidak sama dengan makhluk apapun, yang disebut mukhalafatul hawadits. Mukhalafatul hawadits ini wonten ulama yang cerdas, wong cerdas ora kena dulu, mari syarat, mari apa? Lewung pujian mukhalafatul hawadits itu dibantah. Maknane mukhalafatul hawadits itu Allah itu beda mbek makhluk sing wujud. Berarti Allah beda mbek manusia, mbek sapi, mbek langit, mbek. Padahal Allah yang mukhalafah lil agam. Lah nek ora padha mbek alam makhluk berarti padha mbek liyane makhluk. Iku barang sing ora ono. Maknane sing bener aja mukhalafatul hawadits tapi mukhalafatun lil ghairi. Pokoke Allah beda mbek liyane. Jadi orang kerja beda dengan makhluk, tapi beda dengan apa? Tapi sama jajal pujian di musola, mukhalafatul lil ghairi, kan? Gak mau ngakak jam. Padahal itu yang benar. Jadi Allah itu tidak sekedar berbeda dengan makhluk, tapi berbeda dengan selainnya. Termasuk selain Allah itu al-adam, sifat tidak. Nah ini Imam Ghazali tahu kita kau itu, dan sejujurnya orang Allah itu orang sopo. Pun ada sama pangeran dia. Ya iya sedurunge pangeran liya sing dalem sedurunge Allah ya ana pangeran liya. Iku sinten Imam Ghazali? Ya pokoke sing terakhir sing ora coba bayangno kok Allah. Lah sing ana dhuwure menah ya ora iso Allah, pokoke sing Allah ku sing akhire sing disebut la awwalalah zat sing ora ana napa awal. Mboten ing ben kok terjadi syariat iku. Berhubung dipikir gak kena ruwet. Terus kon rabi wae. Kon rabi kon diutang duwe kasus. Iku baru kaya wong duwe kasus, baru kaya wong kedunyan. Jadi kan nak mikir tauhid ruwet, niku dadi wong filosuf, dadi wong filsafat malah jadi murtad. Atau kok tinggal kedunyan, rabi, tukaran mbek bojo, golek duit diutang, itu terus mati malah kusnul. Mergo ora tau bakat sifate. Tapi nak kowe bakat pangeran mesti rusak. Mulane dikane Nabi tafakkaru, qalbi wala tatafakkaru. Itu cuma mikir Allah. Mesti patah liku, mesti kue nopo. Kowong filsafat itu nganti murtad, itu mereka mikir. Karena Allah itu zat yang pertama. Tentu sesuatu yang pertama itu hamba. Hamba itu tidak. Karena ada sama tidak ada, pasti dulu tidak ada. Akhirnya orang filsafat jadi murtad, mereka diitikno orang-orang. Wah, nanti tak seperti profesor filsafat, profesor Pak Bahar, di mana-mana ada sama tidak ada, itu mesti dulu tidak ada. Untuk ditambah pulau ini cara klasis profesor tauhid. Jadi kalau jawaban pulau ya enak. Neng dinggon, itu nak wong waras, itu nyebabno barang mau wujud, mesti barang sing luwih wujud. Saiki langit mbek bumi wujud ora? Ya wujud. Enggak mungkin sesuatu yang wujud disebabkan oleh sesuatu yang tidak wujud. Podo sarape ini sarap, aku ya sarap, podo sarap. Jadi memang itu repotnya mikir Tuhan. Malah ke syukur wae bermoco tauhid terus undangan mangan. Dari itu wiridan rapati paham, dari itu mangan. Bermoco 200, dari itu rabi itu karena macam enggak apa-apa itu bagus sekali. Timbang mikir napa? Tuhan. Kalau jadi wong filsafat rata-rata murtad. Dalam terminologi Islam rata-rata disebut napa? Maka cara mereka berpikir ada sama ada, pasti dulu tidak ada. Karena tidak ada itu mesti dulu timbang.
Mereka agak sadar bahwa sesuatu yang kadung ada ini nggak mungkin diunsurkan dari sesuatu yang tidak. Karena sesuatu yang tidak ada tidak bisa jadi sebab. Kita warai carane tahu. Nah mulane wong-wong alim sing berpikirnya iki ibadah sak jam luwih apik timbang ibadah orang alim 700. Terus sing iso ngawal kejelasan tauhid itu wong-wong alim. Ane ibadah wong alim sak jam luwih apik timbang ibadah rukin itu 70. Di pulang-pulang saniki kan rata-rata mulan sak jam, ambil rukin urip 70 tahun. Iku ijek mulia kula ngaji napa? Karena logika yang dibangun ulama itu menjadi pengawal tauhid ila yaumil. Sementara ibadah wong kudu mau egois pengen swarga terus mau jadi soal pikirannya macam-macam. Paham? Jadi kalau cara berpikir orang tauhid itu masih perdebatannya gitu. Makanya saya ini termasuk saya ini ngajar di mana-mana ngajar umul baroin. Umul baroin itu kitab induknya tauhid. Di beberapa pondok yang disuruh ngajar saya sampai sekarang ya saya mata pelajaran itu yang ngajar. Terakhir saya ngajar Google Yakiniyat, kitab karangannya Said Romdon Al-Budi yang kemarin wafat kena itu. Naskah itu yang baca saya. Nanti wong eka pundut. Kemarin sekitar 2 minggu yang lalu mungkin wafat di Syria karena kerusuhan. Itu dia ngarang Google Yakiniyat dulu mata pelajaran itu yang megang saya. Jadi kalau orang-orang tauhid itu cara berpikir, yaitu tadi, kalau berhadapan sampai kasih nanti ngintikan, kue kudu nikah, kue nak dibujuk sih lucu. Wah, mana sih dibujuk keren-keren ini, ya kalau kasih evaluasi mengkasih rasa ini, bon terus nama. Saya kue nak dibujuk, nah itu sing lucu, sing kacau, sing lucu. Bukan ini kasih sokai. Suatu saat Jabir itu nikah, Nabi tak apa ini lucu, Jabir, lu kayak tak senebar nikah nanti. Bujuk perawan tarung tuh. Itu lucu, tola ibuka, tola ibuka. Ya sing iso dolaran kowe ya. Iso dolaran. Kok sing lucu. Lalu kula nu tak warai resep. Kula nganti tak iki 2 tahun bukan bojo santri niku. Ya ora tau bukan urusan rumah tangga. Kan penting-penting tak indah. Kok penting-penting tak indah. Ya kula ngerti rumah. Piye urip kabehmu iki urip dan ya. Kok mboten nate tak aneh-aneh. Misalnya masa opo kurang asing berapa pedes, dia soalnya berwaya mana? Itu memang solusi untuk menghindari masalah dengan opo print. Jadi mendikan Nabi halal jariatan tula ibuka wa tula ibu. Soalnya boleh bujuk semula apa, sing lucu sing iso napa dola. Jadi wong lanang termasuk sing dia ilang lucu bujuk tidak mikir. Akhirnya bujune lama. Mereka mikir, ada mikir berat terus nervous. Barang semua itu panik, sing lanang balik apa? Misalnya rasa ada mikir berat, misalnya memastikan sholat jemaat bulan dulu, rasa untuk orang berganda wong lanang sekolah channel teh panas ini. Anak kono nuntut lanang terpaksa orang bobo. Nah, ini bujuk keluar itu nuntut kalau buat nanti. Kalau nanti tadi yang itu kayak kopi dia kita. Jika kalau di persiapan, aku cara dituntut di dua, rapat di dua untuk kiai ya. Sampai takut ini. Rata mikir keluarga ke sini. Keluarga itu ben mati paling standar keluarga aku mulai 80 tahun. Akhirat selawase. Pintu kan dia mikir. Nah, berarti kan dua mana akhirat lagi itu tak ada PKP. Tapi ada dua mana akhirat. Kalau pakai nomor akhirat. Kalau ada akhirat orang waras sampai. Dia kalau aku terinspirasi cerita ini kisah nyata. Ada seorang janda kaya. Ini kisah nyata. Jadi wong wedok wis tuwek lah niku sik nganggo kalung, nganggo gelang niku lengkap. Niki kisah nyata boten-boten bisik, boten teng kitab, tapi kita yang Indonesia. Dua kok pas waras. Terus yang lanang ngomong ngeten, "Buke, kowe kepengin nganggo gelang muslawati. Ya kepengin Pak wong anak putuku yo wis kabeh, wong aku wong sugih anakku iki." Pikirane iku ape dikene anake tak putune. Ya ora tanggo dhewe, Pak. Nak kepengin bungkus lawat itu sudah kono. Dan ada yang mati, malah jadi rebutan anak putu. Jadi mau kepengin bungkus lawat. Solusinya ya itu sudah kono. Kadung ngomong mungkin dibut lawat.
Ini jadi izin. Cokok kabeh bisa kok. Mereka ada firman tapi akhirnya kadang bisa kok. Wabar mereka rumah. Jadi wong wedok apa suara dia apa kadang ya Pak. Bahkan ini cerita lucu gitu. Tapi ini penting. Mulanya kabeh wong alim itu senang cerita lucu. Mereka nak wong nganti terjebak masalah tauhid mesti murtad. Orang kok mungkin murtad tapi mesti. Ibnu Sina itu alim-alim wong Islam. Sapa diraro Afid Sina nanti wong barat kagum filosofi santri dinten Afid. Disebut Ibnu Sina. Itu kafir ulama tauhid. Rata-rata mau Ibnu Sina itu rada murtad. Mereka ini darani alam ini kodim. Cara begini alam ini apa? Alasannya masalah Rukin sing wujud tahun 2012 ijek ramen dunya nganti 2013 ijek urip. Itu dalam rencana Tuhan di azalil. Lupa wujud saiki itu dalam ilmu Tuhan yang baru apa ilmu Tuhan yang sudah dulu? Ilmu Tuhan yang sudah dulu. Soal kita wujud sekarang kan sekarang, tapi itu jelas dalam rencana Tuhan. Karena nggak mungkin ilmu Allah Ta'ala kalau datang kemu, kan nggak iso kalau misalnya Allah tahun 1900 tidak lagi berpikir, apa gawe rugen, nono caken juga briefing, kan lucu kalau Tuhan baru berarti, apa gawe ya wong soleh yang marah, jadi gue contoh, marah langsung soleh, kan nggak perlu begitu. Tentu semua rencana yang sekarang yang terjadi sekarang adalah rencana Tuhan. Jika Ibnu Sina terjebak darah ini manusia yo, kodim. Akhirnya darah ini murtad itu lama-lama mau manusia, mau makhluk darah ini. Tapi yang bantah ora tahu menang arah dari Ibnu Sina. Lah arah kodim berarti Allah berencana baru kemudian. Berarti Allah ilmunya terlambat. Maksud yang sangat wajar, tuh nggak begitu dekat. Mungkin nanti mau buku filsafatnya, rapati rumah orang yang liburan. Enggak putusan kok tetap ngurusi bojo, ngurusi para anak dan mau filsafat nak ngomongnya tadi ruang. Saya tahu, kalau nulis ada kitab-kitab filsafat. Saya tahu atau saya merasa tahu bahwa kejadian ini adalah sebab atau akibat. Jadi agak bahasa saya tahu atau saya merasa bahwa sesuatu ini akibat atau ya, contoh paling gampang ya dari rumah orang. Saiki kue kudu ngising ambil buang air besar. Iku kan saya tahu, saiki aku kudu ngising. Tapi kadang ya hanya merasa tahu, bareng ngambil yang WC tenang gak juga kudu. Berarti ada tadi tidak tahu, tapi hanya merasa tahu. Nyatanya rasi kudu ngising. Terus ketika kue kudu ngising, kue darah nih. Malu gara-gara sudah biru, aku bermangan aja, mulai kudu ngising. Tapi bisa saja itu bukan, berarti sudah tidak sebab, tapi sudah akibat mangan akeh, lagi kudu. Atau itu ya sebab. Dari walhasil, ya contoh gampang ya, ini pembelaan guru-guru saya. Pondok-pondok modern saat ini, nggak ada sekolah kurikulum. Pondok-pondok salah, saat ini dari sekolah apa? Terus uang berprotes, mungkin salah kok dari kurikulum, berarti kasut modern. Dikira itu fenomena sebab kasut modern. Karena dia ini tak takut. Bang, jenengan terkenal salah pengoten kok guys sekolah kurikulum. Abi wis korban jeng wis akibat. Angger wali murid rene sowan tak kok ijazah. Sekolah jenengan ono ijazah ta ora, Mbak. Akhire kiai kepengin gawe kurikulum. Lah, nak suratul masalah ngeten kiai gawe kurikulum sebab napa akibat. Mun akibat dia punya keputusan tapi karena akibat. Berarti sesuatu yang mbok anggap sebab yo kadang akibat, mbok anggap akibat kadang lagi. Beda iki ngene dalan, kendaraan rugi itu medhit orang. Orang medhit, colong tak sawut medhit itu gak ono. Sing ono iku tomak, iku ono. Yen ora percaya ketok tangan. Sifat medhit ora ono, agar medhit mesti tomak. Misalnya aku ora tomak blas ning dunyane rugi. Gak ngarang ngukumi rugi medhit. Agar wong liya ngukumi wong liya medhit mesti tau tomak. Pengilah oleh darani, arep-arep dikai oleh darani. Tapi darani sifat masjid ono berarti ilmu si al-fasatan sifat masjid itu ono yang tadi. Malah ini kitab tasawuf ora ono ngritik masjid, kalau kitab tasawuf masjid itu ora ono sing ono napa? Mergo kowe nganti ngukumi wong liya masjid.
Ana cawe do ayu kowe iso ngukumi sombong. Gak iso. Entak Jakarta kowe ra kenal. Tapi nampo tari kan sombong. Berarti kendaraan sombong ngenteni Toma. Kowe dhe kepentingan jaiku gelem bareng kutawani gak gelem. Darane nopo? Jajal kowe ra duwe toma ra duwe rusak. Iku mau kamu aku alhamdulillah. Ora marani sombong. Lan apa iki kepentingan kok takoki ra jawab, kok takoki kan jawab. Kowe darane gak wedok niku. Berarti kendaraan sombong sebab nopo akibat. Akibat sangka toma. Kendaraan yo medhit. Akibat sangka toma. Ilmu kok ngono ora utek di. Aku wis sinau, kowe tompo mateng kae. Paham iki dadi iki cerita. Iku ilmu ruwet aku wis sinau, kowe tompo nopo? Mungkin kok ora pinter, kabun nek kula nu cek. Lalu wong ilmu ngono saya tahu atau saya merasa. Kalau wah, cara aku untuk tahu itu ya cocok seneng gue jadi bojoku enak. Wis jelas itu. Ternyata ketika jadi bojo enggak masalah. Berarti ketika Anda merasa tahu adalah hakikatnya merasa. Hakikatnya adalah kebodohan. Paham ya? Mengenai nak ngomong sahabat hati-hati saya tahu atau saya merasa. Akhirnya dirintas sampai ngomong kenapa iso mikir menurut saya. Menurut saya ya itu orang mau menurut. Ini mau kita menurut saya kadang bisa pengetahuan. Ada pengetahuan yang mau tak buku ya itu terus pengetahuan saya ilmu nih. Nah ini di sini ini sirine kena nopo kan nanti nganggep wong ngeloni bojone ku ibadah. Dolanan si anak ibadah. Timbang kowe dolanan ilmu fil. Ane asik-asik kok bojo mungkin tukaran yo nikmati timbang tukaran perkara tauhid atau tukaran perkara tabungan kalong perkara mbok nulis perkara dunia apa. Dari sini ini syariat itu bagus sekali. Wong kon duwe masalah sithik-sithik ora apa. Lan ketika kanjeng Nabi ana dosa sing iso ngedur musibah. Iku wong mikir ekonomi. Kangelan sithik-sithik mikir ekonomi dadekno dosa sing dadi ana dosa sing iso dilebur wis ora kabeh zakat, bahkan kabeh haji. Sing iso ngedur mau bingung mikir. Jadi kalau itu serah dosa. Buat dino mikir saya ono seorang itu tak kata dino. Agar belum mau terus menerima ya atau pengen ju. Jadi inna minaz dzunubi dzamban la yukaffiruhu illa hamul mahya. Ini kan di antara dosa ono dosa sing ora iso ngebur kecuali mikir. Mergo wong ora mikir mahya. Malah tak asik masalah kepengiranan malah lu kok kasih sik misina. Misina kok problem wong tapi ilmu tauhid dianggap blacklist daftar hitam. Mergo pikirannya aneh. Terus dijenar, merasa tahu kita paling murni, nanti malah jadi wujud manunggali kawula. Tapi cara syariat malah kasus. Iya, kasus sinten Husain Al-Hal. Tapi wong sing rubah rapi malah rampok. Paling salah nerlantaran ae wong. Kami terus kula suwun mikir pangeran iku rupa. Daripada rupa terus mikir masuk ya Allah, kok mikir Allah. Dikane nanti fatah niku mesti rusak, ora kok mungkin rusak mesti. Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fil khaliq. Fatah niku mesti kowe rusak, ora kok mungkin rusak. Mungkin tak kata enggak terjadi. Fatah niku pasti kamu napa? Mana kula niku anggere kali, mesti dulu. Ya kok ati ki apa? Muani sering kula jamu 70. Dulu TV channel era sudah maksudnya piye? Maksudnya piye? Maksudnya piye? Ora piye. Dia bingung wae. Ora maksudnya piye bingung. Macam yo film Belanda, film Barat, macam yo film Indonesia. Aku dhewe lali cara ceritane piye ora. Ibu tuwe kula ngene. Kula nate diceritani bapak diceritani gurune nganti berbahasa Masari. Bahasa Masari iki bagus dulu. Una apa turu kadang wiridane ngeten. Engko nang ngene tok. Engko nang ngene tok. Itu tukang mijit janggal, jadi santri tukang mijit. Maksudnya piye, Pak? Iya, engko nang ngene tok. Itu enak. Iya, engko nang ngene tok. Ya ngene ta mergo wong alim soleh kan iki.
ibadah tenanan dari swarga ya ora krono ibadah. Ora ibadah jarene hati kawula ibadah nomor pundro. Nanda ibadah oleh. Tapi gak percaya penting ibadah oleh. Kok nangis tok. Jadi kita awari diri dan wong bingung tapi ibadah. Tapi dia baca gak di TV, aku di TV tapi yang mau beribadah tapi kalau tadi kalau apa? Ya tapi orang acaranya apa ya? Misalnya tak kena. Nah ini juga edisi wong alim itu tidak jauh, ngilangin bingung, ngilangin apa? Muatan itu. Enggak nangis. Itu tadi karena pada klimaksnya itu mesti wong alim itu bingung. Dan itu sehingga Nabi Ibrahim akhirnya kuwecco Robi hari ini kayak Pak Robil. Ya orang bingung gitu, sama tak ceritanya. Wonten wali bingung, sini Imam Saroni itu wonten tenan cerita. Imam Sinten. Imam Saroni sing aran manakib, jadi manakib. Napa? Siapa kecilane. Iku materi ini sang Imam Sinten. Saroni. Terus sing nulis niku Imam Berjen. Tapi materi ini sang Imam Sinten. Saya ini termasuk pengagum berat Imam Saroni. Saya punya karangan beliau banyak. Termasuk Midah Kubro itu kitab. Oke, film Madzhabil Arba itu karangan paling top itu karangan Imam Sinten. Mana pakai pulau pun kayak bebas. Pulau pun ngombe kiai Madzhabil Arba. Anak pakai pulau ngawur ya jadi lu pulau itu seorang aku mobil pulau kata. Aku ya butuh sapi. Bisa mengikut tok. Imam Saroni itu nanti janggal. Nah, gue orang ngarah janggal ini. Itu akan dimati orang ngarah janggal. Janggalnya kan, Gusti. Mosok rasanya pasir berat itu beda. Lucu tuh janggal loh. Mosok rasanya pasir beda beda. Mosok Gusti. Kalau jenengan rasanya pasir beda beda. Muridnya bingung. Iya karena dewa gitu. Wong Arab. Alasannya masuk akal. Bagaimana mungkin sego yang tidak bisa mensegokan diri dan pasir yang tidak bisa mempasirkan diri. Wong dene jadi pasir kersane Allah, jadi sego kersane. Sego ya ora tahu duwe niat jadi sego, gedang ya ora tahu niat jadi. Dia juga tidak bisa menentukan sifatnya jadi gedang jadi. Mosok sego iso memaksakan diri selalu jadi. Mosok pasir iso memaksakan diri selalu jadi. Wong dua-duanya tidak menentukan sifatnya sendiri. Yang menentukan dari Imam Saroni. Tak jajal saat itu. Aku mangan pasir dari rasa daging. Pak akal tukturok. Fasya'ar tumin guda zaman. Aku langsung mangan lemah. Saat itu rasanya daging sing penuh gak. Terus salan dari Imam Saroni. Saat itu aku saror rasanya beda dari pasir. Lu muridnya nyeksa ini, mulai umur pinter, mau taruh di mana nih pasir yang tidak putus. Yo sehat, iya gitu. Anak ambil tiru ya monggo. Tapi lu betul nih, tapi Anda dijamin garansi itu. Ya karena bagi orang yang berpikir Tuhan itu janggal, bagaimana mungkin sifatnya sego ditentukan oleh sego itu sendiri. Bagaimana mungkin sifatnya pisang ditentukan oleh pisang itu. Tentu yang menentukan Allah. Mulane dekne janggal ya Allah mosok tenan nek rasane pasir didobek sego. Wong di mata jenengan di foto kan bojo elek bayu foto. Padahal kan jaga mosok lha itu. Lha boten niku wong nek sok hakikat ngoten iki. Mulane ngomong sok hakikat kata Sayyidah Maryam niku ketika tang di kamar ramah kancane tetep untuk anggur. Anna lagi ada pola 2 menit. Wah ini gua cerita dunia keramat. Sampai kalau waras di iman ini. Pulang di nanti muka apa? Kabel lama atau muka. Cuma selalu ditegur Tuhan tidak boleh suwi-suwi. Terus pulang itu oleh jadi wali si muka apa teman-teman kedua umat. Tapi nak ulama atau muka apa ya rapat ulama ya ini ada rapat itu. Ini kisahnya. Rasulullah itu janggal, nak ono, nopo jenis tak mangkok, nopo orang lagi gule, nopo, waduh dibutuh gitu, gule, jadi tak nopo sak kuali, orang yang tak kuali, gule juga,
Sing godhok ku Jabir bin Abdillah niku wedhus cilik. Karena perang Khandaq itu begitu menyita waktu, garwane Jabir kepikiran wis aliyane ramangan lah anak Rasulullah. Hasil ini semua riwayat hadis ada. Hasil kan Nabi diaturi dengan syarat mau ngajak wong 4 maksimal 6. Bareng diaturi Jabir kan Nabi ngomongno ya ahlal Khandaq. Semua sing ngeduk Khandaq iki Jabir gawe pakanan. Melok mangan kabeh padahal 200 wong. Mergo Nabi cara Nabi yo ora aneh wae jadi pangeran kan enggak masalah. Aku wali cukup wong tolong. Malah nek aku darane ra cukup aneh, mosok kekuasaan Allah tak hilang. Jadi bagi Nabi ya pede ae. Nabi rawon Jabir bujung berkandani bahwa itu sing ngentas kudu aku. Warang sahabat Jabir dimaki-maki bojone. Kan sudah hilang hanya Rasulullah dan orang kami itu semua orang diajak. Goblok itu jadi sing lanang goblok-goblok. Ya Jabir. Wes tak kandhani Rasulullah satu. Oh sing ngumumno iku. Tenang. Ya kan Nabi tenang ae. Barang wong 10 diundang, wong 10 maju marah-marah. Bagi wong 10 maju, nanti wong 300 widak mangan marah kabeh. Ya Nabi ora janda. Memang kekuasaane wong normal. Jadi Nabi itu keadaan yang normal. Sahabat gawok kabeh. Tanpa mujizat Nabi ya tenang. Orang mujizat ya biasa aja orang pangeran. Ya benar ya kan. Lah iku umat kan Nabi sakit niku diterima. Nah, Nabi yo lucu. Nabi kata di murid yang video-video kan terukir kita. Betul kalau gajah kitab. Ya, pokoknya kitab niku rata-rata semuanya hadis itu. Niku wonten ceritanya. Ini nyata. Suatu saat Nabi dan sahabat itu mayoran. Wong Arab nak darani sikil wedhus ngarep jenenge biro napa? Jadi nak sikil buri boten biro, anggere biro niku sikil ngarep ora. Terus mergo nak manusa biro kan tangan, berarti nak wedhus sikil ngarep. Suatu saat Nabi dengan para sahabat ini kula cerita tauhid. Terus ngomong, itu aku juga tampil biro. Ya Rasulullah, kali juga terus sampai Nabi dibagi. Juga mana? Dijubukno. Lho bareng ngoten masih lu bisa ditok, juga namanya. Dari sahabat itu terus aku melek sahabat. Ya Rasulullah, waktu alim tak anal isyad zero aini. Lho jadi anak pada soalnya jadi wedhus itu sikile. Zero ke namun apa? Dari kanjeng Nabi. Umpama langsung berjubukno iku zero ora bakal entek nganti sejumlah sahabat. Maka cara kanjeng Nabi wedhus yo barang ra ono, wedhus pirang-pirang sing ora ono. Lah sing ana yo pengen. Apa dosae pangeran gawe pirang-pirang ning kuali. Ambek sejumlahe apa? Sahabat lah cara kanjeng Nabi, mbok ora usah bantah, langsung jupukno wae kok ora ono dira terus. Lha iku wong sing tauhide wis kelima, tauhide mau ngomong. Mana kata Imam Nawawi sampai Qadir Jilani Sultan Mekah, padahal beliau orang Damaskus, orang Syria. Itu masyhur Imam Nawawi yang berkata Jinawi jam kali. Gitu waktu Ka'bah. Ya cara ini biasa berbalik. Ya tapi kanjane ya. Jadi cara ini keramat enggak keramat biasa. Cara awam biasa. Cara orang mana? Keramat dari mana? Ya normal aja kan. Nah gue saya itu kena hijab hukum ada. Itu sing gue rapi tani rapokong orang lama wae tapi menyisakan teori tauhid sing menyisakan tauhid sing iku nak sego ra iso nentokno sifate sego. Gedang ya ora iso nentokno sifate gedang. Mundine mau makhluk yang diatur. Berarti setiap saat iso wae pasir berada. Tapi sudah jalan akhiran kamar dan mendarani ya. Dunia sejarah ini rontok. Kalau kakek utang malah ditambahin. Malah parah. Malah apa? Tapi kabeh ulama mesti nanti muka apa? Karena untuk mempertunjukkan sifat tauhid sing murni. Terus ini penting kolaborasi terus disampaikan ngertos. Nah masalah-masalah tauhid itu dimulai sangka kronologi awal. Ya kronologi apa? Awal. Ini misalnya Nabi Zakaria pun tuwaran tandung ya Allah. Kula niku pun tuwaran ta bojo kula mandul. Mosok kula saged duwe Ketika Nabi Zakaria janggal dimaki-maki mbek pangeran. Wafat kholak tu kami qablu walam taku.
Meneh nek kowe wis tuwek bojo mandu, zaman manusa rupa-rupa aku iso enggak. Jadi amen Nabi Adam digawe saking nopo? Minal Adam dari ketia. Iku aku iso. Apa meneh wis ana materi? Paham ya? Terus mulanya materi yang sekarang ada itu jangan mengikat Anda, kemudian Anda terjebak oleh nomor materi. Karena materi ini tidak bisa mengganggu kejayaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hukum Allah Ta'ala itu jalan setiap saat. Saling meneng Mekah, kudu mbak pesawat 10 jam. Tapi itu tidak menghalangi Allah, ana wali sini sorona tak gede. Cuma ana wali pintu gak Jumatan, wali tidak terpelajar. Wali pintu, pintu pulang. Ono wali jam 2:30 ditakoni bang ora Jumatan, kula Jumatan ning Mekah. Kok muni wis suwi, 2:30 ning Mekah jek jam 09.00 wali pintu. Jumatan yo gurute. Nate ono wali nak mangene dadi wali rada terpelajar sithik. Foto-foto bodoh ini ngene. Aku ora Jumatan cuk engko wae ning Mekah iku rada ilmiah. Ora muni wis yo menawa. Lah penggemar pintu pisan ora mungkin to nek wis nah, ini Mekah sak kedepan tidak mungkin, tapi nak muni wis Jumatan. Ya bohong to. Tengah siji ning kene Mekah kan sekitar ini. Tengah songo to iki, kantor tahun 4. Ya. Tengah songo to Jumatan tak dunia ora ono Jumatan ora ono. Jadi wali nara terpelajar. Kon kemarin niku wali suwapan. Murah bakal. Mesine dekne ngomongnya gak ngaku kok Jumatan ning Mekah. Meningko kan rada ilmiah. Kok ae jangan Jumatan. Jadi ulama itu kudu rondo wali. Jadi nek ketemu wong sarap ngono iku wani ngasih. Kadang ulama ora wali blas, kudu ngadepi wong ngono wedi. Wah, santai iki nek didongani. Jadi kepewa rata-rata wedi, rondo sing rondo paranormal. Di sini dong iki. Kira piye. Paham gitu. Nah, waktu itu bukan sakit dirasional, itu termasuk kudroy pengiran. Jadi keliru. Kabeh ulama dawuh kudroy pengiran ta'alluke barang mungkin, ta'alluke barang. Jadi kira iso misalnya, opo-opo kuasa dadekno aku dadi anak Nabi Adam. Wong karwan malah hirup saiki kok dadi anak apa? Jadi kudroy Allah itu mau ta'alluke barang mungkin. Jadi ora iso misalnya rukin, opo iso ya dadi putrane Nabi Muhammad. Kan Allah kuasa. Yo ora gelem Nabi lan iku wis ora wis kadung ora. Dadi ra iso nek ngoten niku sifat kudro iku ora taluk barang moha. Dadi ra iso apa kuwasa yo gawe siji ditambah siji dadine 13,33. Yo tetep ora sifat kudro taluk barang. Nggih, sifat kudro dimungkinen ta'allaqat bila tanah di mafi ta'allaq. Dadi sifat kudro itu taluk barang. Ora iso. Terus berarti apa ora kuwasa pintu barang wis mohal wis darani mohal. Darani mohal berarti enggak mungkin terus. Lah kecuali nak mriki moro Mekah ke depan iku barang mohal cara adat, mohal cara napa? Tapi tidak mohal hati. Tapi nak kowe pengen dadi anak Nabi terus mohal hakiki mergo wektune wis kliwat. Waktu lewat nopo, tapi nak boleh jadi presiden ini tidak mungkin. Nanti uang mati kafe, pintu kafe. Belum kita misalnya Indonesia kena tsunami, kena wati kafe, gampang tuh cara pengeran kan. Misalnya zaman tsunami, mau terkabang uang 100.000, uang ini cek sudah di gubernur, jadi belum kita sekian tsunami di Jakarta tahun 700 Masehi, tahun 800 Masehi. Jakarta kan tsunami enggak ada wong telu. Jadi gubernur atau gubernur atas hutang itu sing ngene NTB hutang loro-loro ya kan. Entah ya utusan gunung mati 7.000 pinten yang. Ya wong itu. Jadi nak menjadi presiden sedunia misalnya mati kabeh jebule malaikat Israel lali kuwe ya. Jadi ada berarti pemimpin dunia no? Oke, pokoknya agar barang yang apa terkor satu saja. Karena itu lewat orang iso musnawar. Paham dari sekolah suwon, tiang-tiang sing pun tahu kita kuat kados Imam Sa'roni, nate janggal mosok Gusti rasane pasir bersego.
Toh sego tidak bisa menentukan sifat kesegoannya orang tahu kok nganti cuma ini. Dia juga asal sempurna mangan pasir. Iku langsung rosot dah. Dari murid itu semuanya gua merasa mangan Imam Saroni mangan sego. Cukup saya juara orang itu juara terus. Ya tahu. Masuk akhirnya ngarang kitab Mizan Kubro, ngarang kitab Wasah Tobakor Kubro. Kalau alhamdulillah kadang kitab kata karangan itu Imam Saroni Abdul Wahab Saroni. Mari kata Ki Jawa jenenge Saroni, kowe jeneng Ki Jawa ulama sing top-top dhisik. Tapi sing tepak iki sing ora tepak macam-macam Saroni Nawawi wis seneng nasibe sing tepak iki kiai sing ora tepak ya macam-macam. Tapi ape tak oleh wis sinten. Terus kula jenenge Baharudin yen bapak-bapak kula keluarga kula niku pengagum Baharudin anak Syabandi. Mursyid Toreko paling populer Baharudin niku. Tapi tepaan kula rada kesampaian ya maksudnya rada waras lah rada kesampaian maksudnya. Ana miripe. Sugi dia ana tepake maksudnya ana. Sing dosa Mustofa ni. Ane wali ku siapa? Nanti Rasulullah keturun. Mana ni Mustofa wong sing pinile, wong sing napa? Ini apa? Cara kula rapi mukro, jadi menang Mustafa barang itu rapi keduruan, no? Dona Muhammad malah boten alam lakok. Jadi benten gitu. Kalau alam lakok itu tinggi. Cara anak bujin anak Ali itu siapa? Muhammad itu siapa? Dan anak bujin anak Zainal Abidin. Mana nih jadi pepaisnya para wong ahli. Karena alam lakok itu kan sudah alam terbesar. Itu nak bersinar Muhammad ke alam lakok, ini al-Mustafa kan alam lakok. Kalau anak bersinar Zainal Abidin, sing jadi topai se para wong ahli dan menguatkan sesuatu yang terminal sini. Dia tak tahu. Tapi apa? Orang tak tahu orang solah itu dia apa? Ibadah dengan diharam. Cuma aku lo kelihatan. Lemos ya apa? Jadi pulau baleni malah jadi tauhid sing murni tauhid sing bayangno ibtidail amri sing bayangno ibtidail amri. Misalnya kasus kowe delok bumi sawangane kokoh, tapi kan delok ning planet bumi iku mau mutar-mutar kaya bola sing kecil. Kalau aku delok ibtidail amri yo ringkih banget, napa ringkih? Soalnya ini gagal ngono ratusan tahun, jutaan tahun ini berbeda. Ini aku delok ning tata surya, muter-muter pilih-pilih sana keran, lu rentak banget tau. Nanti ketika ada pengiran, nak nganti kiamat itu nganti aku butuh saja. Berarti aku ora pengiran. Yang jenenge kiamat mau tak kedede. Iku nak cara wong alim langsung paham. Misalnya ono gelas wis cilik rentak. Itu kok ambek bogem sing gede atau palu sing gede. Percaya ngenteni sak. Jangan wong edan. Mesti spontan gitu kok. Iki bayangno bumi sing rentai ini misalnya keceblokan asteroid atau keceblokan Mars tak. Mesti mau kalah makin kasar. Kayak gelas cilik keceblokan palu gede. Mulane ketika pengiran wa al-ustaati ila kalam silba sori al-wa. Bumi planet paling tinggi. Masih dibanding Maret, dibanding macam-macam. Jadi keceblokan asteroid kita, wes sak kedepan lipat kaya gelas di Palu, di sak kedepan lipat. Jadi kena dulu. Dan kita itu kena hijau. Wah, gedung pencakar langit itu anti gempa. Itu bumi wes hancur, pemenang di mana? Kita Imam Saroni janggal. Pergi Imam Saroni gedung rasanya ya roti. Roti gede dari Imam Saroni. Ya, Imam Saroni ya enggak. Masalah keramat ganti ngono sok. Berkong saiki cara keramat itu maksudnya tamu akeh dia. Aku yakin pikirannya sampean darani iki keramat tamune akeh. Dia ora wali saiki keramat mangan pasir roto. Mesti pikirannya keramat tamu akeh. Ya, itu jenenge keramat. Dalam terminologi kekinian. Paham ya, terus kurang-kurang jadi tauhid bayangno ibtidail amri disebut wa huwa alladzi yabda'ul khalqa
Summa itu wa ahwanu. Mengembalikan itu lebih mudah. Wong gawe langit bumi zaman tanpa materi saja Allah di. Padahal kan lebih sulit karena tanpa apa materi. Kontrol akan. La yamliku nasyafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani walad. Wa qalu lam berducap sapa wong kafir. Aila wujud sing Yahudi wa Nasara wa man wong jamakan yang kota peman anak malaikat atau para malaikat kana Tuhan anak itu ya. Wong kafir komentar ittakhadha ngalap sapa Allah sapa ar-rahmanu Allah sing rahman walad ing anak. Kala dawuh sapa Allah taala lagu mari para laqad jitum syai'an bidda. Laqad jitum Mungkin nama cokok pola mawon ke soal kiro ahli ya lakot jitum ke urusan kiro ahli ya woi kita itu kiro ahli lakot jitum sekan itu. Lakot jitum teman-teman berkor siro kafe nekal siro kafe sean yang berkor ikan kan sangat elek. Mungkaran lebih barang mungkar adiman kan. Akadu memang apa sama waktu kiro langit kita iklan tak oleh ilang ya kadu yang fakirna ya tak faktorna. Yang fakirna itu jadi hancur apa sama waktu ini iklan dan waktu kiro aten kita watas di kita sekira kita. Aka sama waktu yang tapak karena sebagian kiroah aka sama waktu yang fakir. Saya mikir malah bingung sangat tahu. Aku tak percaya teman tahu mikirnya ini. Wong kula sinau sapa sing alim mawon nakit nol ngatur ndak kitab pirang-pirang mulai sampean. Tapi ya malah tahu bingung, ora tahu mikir. Sampean cara tim bahasa Indonesia. Ada terguyuran kalau tim Indonesia gitu, kalau di kalangan Inggris ke Belanda. Sampai Brazil ya rata. Inggris itu top, bisa sering kalah sampai Brazil. Biar ganti Indonesia rata tahu kalah. Mereka rata tahu apa? Dan jika aku rata tahu bingung kita, merasa orang alim terus bingung, makanya nggak tahu mikir. Wes tingkat klub Indonesia, klub yang hebat nggak pernah kalah oleh tim Nawa. Kau rata tahu apa? Kue ratau bingung mau kita, menyen rai soal bingung di cara bingung itu sih. Atas kulon ratau mikir dua, hanya rapati soal dua, malah buatan pulau pikir. Anggaran dia mikir golek dua keliru, soalnya jadi kiai itu macam mikir golek apa. Pokoknya semangat juga senang, dipuji udah kita apa. Rasa target, rasa apa. Taka sama waktu yang fatirna ya tapat korna minggu saking koli. Langit itu main pecah gara-gara komentari wong kafir sing larakno ati iku nganggep pangeran duwe anak. Watan syakulan meh suwek apa al ardu. Wa takhirulan meh jungkel apa al jibal gunung dan kelawan hancur, kelawan rungkepi. Jadi nganti langit bumi ku kepengen hancur gara-gara ning bumi ana wong-wong sing dikeyakinan Allah duwe. Mulane kula jenengan kabeh kudu risi, risi mbek trinitas, risi mbek barang-barang sing ora bener. Senajan toh secara hukum sosial kita harus berkawan baik sama non-muslim. Tapi kudu risi mbek paham-pahamnya wong langit mbek bumi wae risi mbek hancur ketika Allah diarani duwe napa? Aku malah biasa-biasa wae. Yo acuk kok. Taka bisamawati ya tafakkurna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirru jibalu. Mergo anta aulir rahmani wa etan topiku dikse bakal ngumpepi apa jibal alaihi ngatasi kufar min asli anta. Sangka yen to arah sapa kufar. Nyangka sapa kufar li rahmani marang Allah sing rahman disangka walad dan ing duwe anak. Wala dawu sapa wa ta'ala wa ma yang berkini rahmani ayat tasida wa lan ora saib joli rahmani kete Allah sing rahman ayat tasida wa ento ngalap sapa Allah walad dan ing anak. Emayali ku tegese ora patut apa anak di emayali ku tegese ora patut di lan Allah padha jika mengkono-mengkono anak. Allah ora pantes duwe anak. Ora bakal duwe anak. Nyata nggih masalah Allah ora duwe anak. Nek duwe keluarga dengan makna luhur iku mungkin. Kula baleni malih. Nah Allah duwe keluarga dengan makna luhur, makna linguistik, makna bahasa mungkin. Misalnya wonten hadis ahlul Quran, ahlul wa khosotu. Wong sing hafal Quran, sing seneng Quran, sing ahli hukum Quran, ora kudu hafal ya hafal, utawi wong sing hafal tapi ahli hukum-hukume Quran. Iku ahli wong, iku dadi keluargane pangeran. Tapi itu secara luhur, manane ahli itu dicintai begitu dekat.
Tapi tidak bisa diartikan secara genetik bahwa pada mereka ada unsur gennya tuh itu tidak mungkin. Paham ya? Mulai kasus Imam Abdul Qasim Al-Junaidi dulu, dikandani. Jimpen tiang-tiang saya dikirim menuju suarga dari rumah, aku mau dikirim. Tidak putih Pak. Aku sawar Allah. Aku sana. Jadi aku keluarga itu jenis yang suarga bareng pengeran. Jadi rasa hisap, rasa dikirim. Keluarga di apa? Dikirim. Berarti gue orang pasti apa? Jadi nak ngomong sing hafal Quran itu paling dalil dua waktu itu sebenarnya wis ning biru napa. Suwarga, ora ngalamin apa. Dikirim. Sepuluh kalau dikirim, ya kalau itu warga. Kalau ta'ala wa mayang bali terus pulau bali ini malah jadi istilah nabi niku masalah bahasa begitu dekat di bahasa no ambil wono wasoso. Wa mayang bali lan ora saya joli rahman apa itu tidak ora saya impul rumah. Orang mau saben-saben wong bisa mawati kang dalam pira-pira langit wala lan bumi illa atir rahman. Kecuali kabeh ku sowan ning Allah taala adan hale dadi budak. Siapapun dia nak sowan Allah tetap budak. Majo Isa, majo Yesus sampai ning ngarepe Allah posisine ibu budak. Tetap sungkem ning pangeran. Ketemu pangeran tetap berdek. Mboten wani napa. Tetap tunduk. Ini disebut Quran layyat tangkifal masihu ayyakuna abdal lillahi walal malaikatul muqarrabun. Wa may yastangkif an ibadatihi wa yastakbir fasayahsyuruhum ilaihi nawa. Zalilan tegese ingkang kinoko di antara ingkang tunduk yaumul kiamat ing dina kiamat. Minhum setengah saking kabeh Uzairun utai Uzair wa Isa lan nabi napa? Nabi Isa sing mbok arane anak pangeran nang somben ya tunduk tenan di pengen. Laqad ahsor teman-teman ngitung sapa wa taala wong akeh wajah lan tegese ngitung wong akeh asen lan ngitung tenan. Fala ya sama ora samar ali ngatasi Allah koma lagu jami'in jumlah wong kabeh wala wahidun lan ora salah siji ning wong kabeh. Wakulu mutet kabeh wong ati bakal sowan sapa kulo ing Allah ya mal kiamat ing dina kiamat padha hale dhewe. Bila malen lan tambah dunya wala nasirin lan ora pembela. Jamna kang lega ora siru ing wong. Innal ladina amanu wa amilus sholihat wong sing iman lan nglakoni saleh saya bakal gawe lalu kedue alladzina amanu wa amilus sholihat. Lalu sapa ar-Rahman Allah sing Rahman mudan ing sifat seneng. Jadi ono iki kiai-kiai sing sering merengut napa jenengan sering merengut eling-eling. Ciri utama wong iman dan amal soleh itu antar mereka saling mencintai, saling asik, orang saling merengut. Ada wong serius terus, wah berarti rapat tinggalin orang no. Ciri utama wong apik itu segera kakean nomor. No, innalladzina amanu wa amilus sholihati saya ja'alu lahumur rahmanu napa mudda. Antar mereka diparingi saling mencintai, saling membantu. Orang saling merengut, saling salah paham, saling suudzon, iman dalam perkara benarum antarane. Alladzina di antara mereka yatawaduna saling podo seneng, wa yatahabuna lan saling mencintai. Antar mereka saling mencintai dan wa yuhibbuhum lan seneng ing wong akeh sapa wa ta'ala wa ta'ala. Nah, zaman ada di wong saleh antar mereka sing rileks, sing asik. Iki mau hindari ngomong sing serius. Masuk ngomong duit kemana serius. Pak, ora malah men mau kasane kok. Anak takok sing lucu-lucu kali ketemu roke. Coba jadi sangkemu dengan akhirnya lucu. Suka kan, bisa meeting rambut yo. Kalau gue yang jadi tahu Belanda, ini guyon tapi masuk akal. Jadi LSM Belanda, teng Eropa murah, dari bangun Afrika. Perkembangannya yang kelaparan, mana itu takut. Mak kenapa disumbang mereka kan kaya-kaya? Mereka tuh kelaparan. Tapi kok kuat ngeri bonding, betul. Orang Eropa rata-rata rambutnya lurus. Jadi nak ono wong keriting itu berarti sering ning salon. Lah wong Afrika itu keriting, kan berarti wong sing biasa ning salon. Jadi pikirannya, mereka kan orang kaya, wong kuat kan apa? Bukan keriting asli kok. Jadi pikiran itu apa? Oke. Paham ya, tetap niki kalau suwon mau dengan dan tentu keluarga hindari ngomong penting. Penurut niku saya alulahumur rahmanun apa. Kulo mawon anak kulo niku dia jari ini ngomong sering rengking tengkulan bukan ada kulo tangkap. Dibuatan bangga. Water kulo nih ngoten. Nah biasa rengking kecewa, biasa pinter kecewa.
Yang berpulang beranak kalau ke sekolah, wajib sekolah, betul ada mudah tora ya rata. Yang penting anak mulai selamat sehat. Gimana kenapa? Kang Rondino, Pak ada tangan yang naik kelas. Nanti kelas timur kalau kelas telu kadang sudah kelas 5, baru kelas 3. Ya parah di bapak. Sebetulnya itu ikhtiar saya di jenderal roh yang penting. Dua malah roh kelas itu. Ya parah ya, tidak ya parah. Ya tapi itu lebih baik timbang isinya naik tahulah, rankingnya turun, tahulah 10 besar. Ini bapak sombong. Karena sombong dia di sini sekolah itu. Aku nak mau sombong lu. Bocah-bocah 10 besar ke orang ini bapak mulurnya jadi mulur malah berarti ngaji. Dan anak pulau saat ini ya angel untuk petani, tapi hidup pinter, mulurnya ini bisa untuk beli gitu sih tambah mau. Tapi kalau kan sekuen, buat nanti nonton, buat nanti apa? Jadi berusianya buat nanti kita tanggung munggah atau orang. Anak pulau cerita-cerita yang kadang diceritani tonggo. Tapi ya jadi itu ya aneh teman sini itu ya aneh. Tapi itu memang cara-cara saya supaya di keluarga itu tidak ngomong hal-hal yang sering. Supaya kita saling mencintai. Nanti kena kekancan, itu hindari bahkan misalnya uang. Yang penting-penting itu hindari. Ya ngomong yang lucu-lucu. Ya, sesuatu nyate, ya nyate, naik sore memang dulu, ya nggak happy-happy. Yang lucu-lucu. Nanti kalau naik lagi rugen ya, oh no, itu mengkriting, no. Ya pokoknya yang asik, yang apa? Coba mikir, mau aman mencurang, coba jauh sifat-sifat yang ngerap bener, kok jadi eleng. Ya bukti gampang ya tadi rumah. Allah juga sunnah wong anan wong asik mangan ning warung ini. Wong lanang asik mangan ning warung. Sekarang juga boleh senyum gambarmu. Padahal kadang masane enak bojo. Kenapa kok ora enak? Ya roh menute. Pergo roh serius masake, roh serius. Jajal ke yang restoran terus ora pawone sih. Antar karyawan tukaran, roh mereka koordinasi gak perlu mangan. Roh kan asik-asiknya. Nah, agama nak iso ngoten iki. Rom agama itu yang asik-asik. Udah kanjeng. Jadi kalau mau tentang Ihya, kalau mau harus tenang. Nabi Dawud itu diberi tugas Allah, ya Dawud, jadikan saya ini dicintai oleh hamba-hamba. Habibni ila ibadi. Terus kata Nabi Dawud, dengan cara apa ya Allah saya menjadikan engkau dicintai. Terus ketika Allah, Udkurni bil hasanil jamil. Ya pokoknya nyifati aku yang indah-indah saja, yang baik-baik. Karena mereka akan mencintai saya ketika mengenang saya yang baik-baik. Dan mau nyifati Allah, sing mari nyike melarat, ya Allah. Sing mari nyike kecelakaan, ya Allah. Sing mari kue rada diwong, rada pangkat. Jadi rasa ngono. Lakin dia disambungkan gitu. Ya kasih bicara membuat dan sesuai saja. Alhamdulillah, rakyat. Terus ini darah kita langsung cek dunia ini terus takut kalau mau minta itu no. Ya pokoknya ngambil sisi-sisi yang dari Imam Ghazali. Nak aku syukur ra iso dolanan ning kuburan. Dolanan ning kuburan terus ngomong ini dari resep Imam Ghazali. Nak aku radio dunia, radio pengaruh, moro kuburan. Moro kuburan terus pidato ning kuburan. Dari Imam Ghazali kan pidato ning kuburan. Orang-orang ini yang ada di kuburan itu ingin sekali diberi hak satu hari saja di dunia. Kalau kalian mati, semua orang yang di kuburan itu ingin sekali diberi hak satu hari saja hidup lagi di dunia. Mereka ingin satu hari yang asik, yang sujud ambil Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka ini getun terakhir mati orang pas sujud, orang pas asik deh. Lah, Gusti, kulo sik ning donya ora trimo satu hari Gusti, mulane kulo wah nikmat tenan. Iku engko kaya sesuk mau kuburan. Terus omongi, mereka yang di kuburan kan kita yakin ingin satu hari saja hidup. Satu hari itu dintekno mbok ngamal. Lah kowe di waktu lebih dari satu hari. Mulane ziarah kubur itu sunat itu mbok ngelingno itu fa inna atulat dirukumut. Kalian mana ya? Jadi semua orang sudah mati kan, wabah yang mati kepengen di kesempatan satu hari di tinggal ngelapan nol la ilaha tinggal sujud. Nah, terus mulai sujud. Nah, kepengen nikah gitu. Siap Gusti yang monggo lah teman nikah. Tapi nak siap ya bukan sama sih. Kita mau sakit syukur mandi. Enggak ada mutangi mau kuburan meneh. Ya
apa bolak-balik nopo. Jadi Imam Ghazali ada resep, kowe nak kepengen syukur, kangelan syukur masalah materi, moro wae moro kuburan. Yakinlah bahwa yang sedang di kuburan kepengen satu hari saja diberi kesempatan. Dan kesempatan itu masih ada pada Anda, karena Anda masih mulanya gue nanya bidang anak di motor kayak apa kalau kita di penjara, kayak apa kalau anak kita dicu, susahnya kayak mana pulau anak pulau mulai kadang bujuk pulau itu enggak. Alhamdulillah di anakku mulai kok nyelok aku gampang. Nah beruang nggak celok bapak ya banyak bapak. Jadi aku seneng aja di celok bapak. Gua anak tuh terlalu aku bapak yang bilang itu. Jadi orang itu kadang disarap seneng kan syukurnya itu tidak populer. Ngambil sikap syukur yang tidak apa. Kalau mereka syukur sama api, kulkas api, apa-apanya. Itu syukur goblok, tapi syukur kok ruwet raka-ruwet. Karena banyak sah. Itu lo suwun ciri utama wong apik eling-eling ya. Innal ladzina amanu wa 'amilus sholihati ciri utama napa saya ja'alul lahumur rahmanu. Mane kena kancanan kok gampang diudon berarti rapati wong saleh, mergo gak wudh. Paham ya? Kena kancanan kok gampang curiga berarti rapati saleh mergo ora wudh. Oh iki eling-eling kowe bojonan kok rapati wudhan ya berarti rapati napa? Tapi kalau terus tak kekumpulkan ya sih, waktu kangelan golek menang. Fima bainahum yatawadun wa yatahabun wa yuhibbuhum wa. Jadi ngene-ngene yang saya ngomong yatawadun wa yatahabun wa yuhibbuhum. Kain nama yatawadu am sing gampang lagi untuk ing Quran di sana kelanjutan di Muhammad ala rabbi kamu suara. Itu basiro sebagai tudungan siro Muhammad di Quran alam mutakina yang dirorong tindak wa ilfaidina bisnis itu kafir di iman iklan iman. Waktu siro langnya kei peringatan siro tukawifa sehingga kei peringatan siro di Quran kaum lut dan kang akeh bantai. Jamu alubdin, jadalin dikece akeh bantai. Jadalin dikece akeh bantai bilbatini keran barang. Waru mutai wong sing kaum lukda iku karo maka ta kabeh maka. Wa pirang-pirang kasiron akhlak nang rusak sing program sing ngakeh ing koren sing generasi umat ini umat nang umat sing berapa umat almat ya kasiwa. Kita kritik sebab oleh mendustakan umat aku selain rasul. Hal tu hisumin. Ana tong rasa sira tadi itu tegese nemu sira minum sing ngakeh nak hati sing musisi. Atas mau ta musira lagu marang ngakeh dan ing swara sing lemah. Pasti yo mati tenang nanti suara lirio kalau sotan dengan suara kopian kan sama lah suara. Pakama akhlak nama kokoyo wes oleh usaha yang mulai kaya ngono-ngono kafe nak dikukur dan sunda umat yang ngono-ngono kafe. Subhanallah.